Headwind Channel. Stesen bus lama di pinggir bandar ini sudah lama ditinggalkan. Bangunannya yang kusam dan usang, dengan jendela yang pecah dan pintu yang berderit setiap kali angin bertiup, memberikan suasana menyeramkan pada malam hari. Walaupun sudah lama tidak digunakan, cerita-cerita seram mengenai stesen ini masih berlegar di kalangan penduduk setempat. Ada yang mengatakan pernah melihat bayangan hitam bergerak di sekitar stesen, mendengar suara-suara aneh pada waktu malam, atau merasakan kehadiran sesuatu yang tidak dapat dijelaskan. Syafiq dan Midon, dua sahabat baik, adalah pemuda yang gemar menyiasat tempat-tempat berhantu. Mereka telah mendengar pelbagai cerita mengenai stesen bus lama ini, dan memutuskan untuk menyiasat sendiri. Mereka berdua merancang untuk menghabiskan malam di stesen bus tersebut, dan merakam segala yang mereka alami. Syafiq dan Midon mempersiapkan segala peralatan yang diperlukan. Mereka membawa kamera video, perakam suara, lampu suluh, dan bekalan makanan serta minuman. Kita perlu pastikan semua peralatan berfungsi dengan baik, kata Syafiq sambil memeriksa baterai kamera video. Midon, yang lebih berani, tersenyum sinis. Jangan risau, Syafiq. Aku sudah bersedia untuk apa sahaja yang kita temui di sana. Mereka bertolak pada petang Jumat, dengan semangat dan rasa ingin tahu yang tinggi. Cuaca mendung menambahkan suasana seram ketika mereka tiba di stesen bus lama tersebut. Bangunan usang itu kelihatan lebih menakutkan dari dekat, dengan dinding yang dipenuhi lumut dan grafiti, serta rumput liar yang tumbuh di sekelilingnya. Setelah meneliti kawasan sekeliling, Syafiq dan Midon memilih satu sudut yang kelihatan selamat untuk mendirikan kamp mereka. Mereka mengatur peralatan dengan teliti dan mula merakam keadaan di sekitar. Suasana senja mulai berubah menjadi gelap, dan angin malam bertiup lembut, membawa aroma yang aneh dan tidak menyenangkan. Kita mulakan dengan merakam suasana sekeliling dulu, kata Midon sambil memasang kamera video pada tripod. Syafiq mengangguk dan mula mengambil beberapa gambar dengan kameranya. Tidak lama kemudian, suasana menjadi sunyi sepi. Tiada bunyi burung atau serangga, hanya angin yang berdesir perlahan. Midon mula merasakan sesuatu yang tidak kena. Syafiq, kau rasa tak? Sunyi sangat tempat nih. Syafiq mengangguk. Ya, terlalu sunyi. Jom kita jalan-jalan sekejap. Mungkin kita boleh dapat sesuatu yang menarik. Mereka berjalan di sekitar stesen bus tersebut, menyuluh setiap sudut dengan lampu suluh. Di dalam bangunan utama, mereka menjumpai bekas counter tiket yang sudah reput, bangku-bangku yang berhabuk, dan papan tanda yang sudah tidak terbaca. Tiba-tiba, Midon terhenti. Kau dengetak. Macam ada orang berbisik. Syafiq menejamkan telinga. Memang ada bunyi bisikan halus, seolah-olah ada seseorang yang sedang bercakap dalam nada yang sangat perlahan. Mereka berdua saling berpandangan. Rasa takut mula menyelinap ke dalam hati. Kita teruskan rakaman. Mungkin kita boleh tangkap bunyi itu dalam perakam suara, kata Syafiq dengan nada cemas. Mereka memasang perakam suara di beberapa lokasi dalam stesen bus tersebut, dan meneruskan eksplorasi. Ketika mereka menghampiri bahagian belakang bangunan, mereka melihat sesuatu yang lebih menyeramkan, sebuah lukisan dinding yang menggambarkan seorang wanita dengan wajah yang sangat menyeramkan. Matanya besar dan hitam, mulutnya tersenyum dengan cara yang menakutkan. Malam semakin larut, dan kegelapan semakin pekat. Syafiq dan Midon memutuskan untuk kembali ke tempat mereka mendirikan kamp. Mereka duduk dan memeriksa rakaman yang telah dibuat. Ketika memeriksa perakam suara, mereka mendengar bisikan-bisikan yang jelas, tetapi tidak dapat difahami. Apa agaknya yang sedang dibisikkan? Tanya Midon dengan suara bergetar. Syafiq menggeleng. Tak tahu. Tapi aku rasa kita perlu teruskan. Mungkin kita boleh dapat lebih banyak bukti. Tiba-tiba, lampu suluh mereka padam. Suasana menjadi gelap gulita. Mereka coba menyalakan kembali lampu suluh.
tetapi tidak berhasil. "Apa yang berlaku nih?" kata Midon dengan nada panik. Dalam kegelapan, mereka merasakan sesuatu bergerak di sekeliling mereka. Ada bunyi tapak kaki yang perlahan, seolah-olah ada seseorang yang berjalan menghampiri. Syafiq dan Midon berpaut antara satu sama lain, ketakutan mula menguasai. Syafiq mengambil telepon bimbitnya dan coba menggunakan lampu suluh dari telepon tersebut. Cahaya yang terhasil hanya sedikit menerangi sekeliling mereka. Dalam sinar yang samar, mereka melihat bayangan seorang wanita berdiri di sudut jauh stesen bus itu. Wanita itu memakai pakaian putih lusuh, dengan rambut panjang yang menutupi wajahnya. "Syafiq, kau nampak apa yang aku nampak?" tanya Midon dengan suara terketar-ketar. Syafiq mengangguk perlahan. "Kita kena keluar dari sini." Mereka berdua berdiri dan coba melangkah pergi, tetapi wanita itu tiba-tiba menghilang. Angin kuat bertiup, membawa bau busuk yang sangat menyengat. Pintu bangunan berderit dan tertutup sendiri, menyebabkan Syafiq dan Midon terperangkap di dalam. "Midon, kita kena cari jalan keluar," kata Syafiq sambil menarik tangan sahabatnya. Mereka berlari ke arah pintu lain, tetapi pintu itu juga tertutup dan terkunci. Setiap kali mereka mencoba pintu yang lain, hasilnya sama. Mereka seolah-olah terperangkap dalam dimensi yang berbeza. Dalam keadaan cemas, mereka teringat satu ruangan kecil di belakang kaunter tiket yang belum sempat mereka periksa. Dengan harapan itu satu-satunya jalan keluar, mereka bergegas ke sana. Setibanya di ruangan tersebut, mereka mendapati sebuah tangga yang menuju ke bawah tanah. Tak ada pilihan lain. "Kita kena coba tangga nih," kata Midon sambil mula menuruni tangga tersebut. Tangga itu membawa mereka ke sebuah ruang bawah tanah yang gelap dan berbau hapak. Di sana, mereka menjumpai satu bilik kecil yang dipenuhi dengan barangan lama dan bekas perabot. Di sudut bilik, terdapat sebuah kotak kayu yang kelihatan seperti tempat penyimpanan barang berharga. Syafiq membuka kotak tersebut dan terkejut melihat apa yang ada di dalamnya: beberapa surat lama, gambar-gambar usang, dan sebuah diari. Midon mengambil diari itu dan mula membacanya. Diari ini milik seorang wanita bernama Zara. Dia bekerja sebagai penjual tiket di stesen bus ini lebih 50 tahun yang lalu. Dari apa yang tertulis, dia mati dibunuh di sini, dan mayatnya tidak pernah dijumpai. Syafiq dan Midon terus membaca diari itu. Dari catatan terakhir Zara, mereka mengetahui bahwa dia telah dibunuh oleh seseorang yang dikenali karena menolak cintanya. Pembunuh tersebut, seorang pemandu bus, menyembunyikan mayat Zara di ruang bawah tanah ini dan melarikan diri. Sejak itu, roh Zara tidak pernah tenang, menghantui stesen bus ini dengan harapan ada yang menemui mayatnya dan membawanya ke pengadilan. "Kita kena buat sesuatu untuk membantu Zara," kata Syafiq. "Kalau tidak, rohnya akan terus menghantui tempat ini." Mereka mencari di sekitar ruang bawah tanah itu dan akhirnya menjumpai tulang belulang yang sudah lama tertanam di bawah lantai kayu. Mereka mengambil keputusan untuk melaporkan penemuan tersebut kepada pihak berkuasa. Pada keesokan harinya, pihak polis tiba di stesen bus lama tersebut dan memulakan siasatan. Tulang belulang yang ditemui dikenal pasti sebagai milik Zara berdasarkan bukti dari diari dan barang-barang pribadinya. Kes lama ini dibuka semula dan penyiasatan lanjut dijalankan untuk mencari keturunan Zara serta menguruskan pengkebumiannya. Syafiq dan Midon merasa lega karena akhirnya dapat membantu roh Zara. Setelah mayat Zara disempurnakan dengan pengebumian yang layak, gangguan di stesen bus lama itu pun berakhir. Tiada lagi suara-suara aneh, bayangan hitam, atau bisikan-bisikan yang menyeramkan. Stesen bus lama itu akhirnya ditutup sepenuhnya dan dijadikan tapak sejarah sebagai peringatan kepada kejadian yang berlaku di situ. Syafiq dan Midon merasa puas hati karena berjaya membantu menyelesaikan misteri yang menghantui stesen bus tersebut. Mereka juga menjadi terkenal di kalangan komuniti penyiasat paranormal karena keberanian dan kejayaan mereka. Beberapa bulan kemudian, Syafiq dan Midon duduk di sebuah kafe sambil mengenang pengalaman mereka di stesen bus lama. "Aku masih tak percaya kita melalui semua itu," kata Syafiq sambil menghirup kopinya. "Ya, memang sukar dilupakan. Tapi yang penting, kita berjaya membantu Zara,"
Jawab Midon sambil tersenyum. Aku rasa, kita patut teruskan dengan misi seterusnya. Banyak lagi tempat-tempat berhantu yang menunggu untuk disiasat. Scientific mengangguk. Setuju. Tapi kali ini, kita lebih berhati-hati. Kita tak tahu apa yang kita akan hadapi di masa depan. Syafiq dan Midon meneruskan minat mereka dalam menyiasat tempat-tempat berhantu. Mereka berdua semakin mahir dan bijak dalam menangani situasi-situasi menyeramkan. Setiap kali mereka menghadapi cabaran baru, pengalaman di stesen bus lama itu menjadi pengajaran dan peringatan agar sentiasa bersedia dan berhati-hati. Suatu malam, mereka menerima message daripada seorang wanita tua yang meminta bantuan mereka untuk menyiasat rumahnya yang dikatakan berhantu. Wanita itu, Puan Salmah, tinggal di sebuah rumah lama di kampung yang terpencil. Katanya, dia sering diganggu oleh suara-suara aneh dan penampakan bayangan hitam. Syafiq dan Midon bersetuju untuk membantu Puan Salmah. Mereka mempersiapkan peralatan mereka dan berangkat ke kampung tersebut. Setibanya di sana, mereka disambut oleh Puan Salmah yang kelihatan sangat bimbang. Terima kasih karena sudi datang. Saya sudah tidak tahan lagi dengan gangguan di rumah ini, kata Puan Salmah dengan suara yang bergetar. Kami akan lakukan yang terbaik untuk membantu, Puan, jawab Midon dengan nada yakin. Malam itu, Syafiq dan Midon mula menyiasat rumah Puan Salmah. Mereka memasang kamera video dan perakam suara di beberapa lokasi strategik di dalam rumah tersebut. Ketika mereka sedang memeriksa ruang tamu, mereka mendengar bunyi tapak kaki di tingkat atas. Midon, kau dengar tuh? Tanya Syafiq sambil memandang ke arah tangga. Ya, mari kita tengok apa yang ada di atas, jawab Midon sambil menyalakan lampu suluhnya. Mereka naik ke tingkat atas dan memeriksa setiap bilik. Di salah satu bilik, mereka menjumpai sebuah peti lama yang terkunci. Syafiq coba membuka peti tersebut, tetapi tidak berhasil. Kita perlu cari kunci peti ini. Mungkin ada sesuatu di dalamnya yang boleh menjelaskan gangguan di rumah ini, kata Syafiq. Mereka meneruskan pencarian dan akhirnya menjumpai kunci tersebut di dalam laci meja di bilik tidur utama. Syafiq membuka peti itu dan mendapati beberapa barang lama, termasuk surat-surat dan gambar-gambar keluarga. Setelah membaca surat-surat tersebut, mereka mengetahui bahwa rumah ini pernah didiami oleh keluarga yang mengalami tragedi ngeri. Anak perempuan keluarga tersebut, Aisyah, meninggal dunia dalam keadaan misteri. Sejak itu, roh Aisyah dikatakan menghantui rumah ini, mencari keadilan atas kematiannya. Aisyah mungkin coba berkomunikasi dengan kita melalui gangguan ini, kata Midon. Kita perlu mencari cara untuk membantu rohnya. Syafiq mengangguk setuju. Mereka memutuskan untuk mengadakan upacara penghormatan untuk Aisyah dengan harapan rohnya akan tenang. Mereka menjemput Puan Salmah dan beberapa penduduk kampung untuk bersama-sama menyertai upacara tersebut. Upacara penghormatan itu diadakan dengan penuh khusyuk. Doa dan bacaan surah Yasin dipanjatkan untuk ketenangan roh Aisyah. Selepas upacara itu, gangguan di rumah Puan Salmah berakhir. Tiada lagi suara-suara aneh atau bayangan hitam yang mengganggu. Puan Salmah berterima kasih kepada Syafiq dan Midon atas bantuan mereka. Saya tidak tahu bagaimana hendak membalas budi kalian. Terima kasih banyak-banyak, katanya dengan air mata kegembiraan. Tak mengapa, Puan. Kami gembira dapat membantu, jawab Syafiq sambil tersenyum. Pengalaman ini mengukuhkan lagi persahabatan dan kerjasama antara Syafiq dan Midon. Mereka terus berusaha membantu mereka yang memerlukan, menjelajah tempat-tempat berhantu dan menyelesaikan misteri yang mengelilinginya. Setiap pengalaman baru membawa mereka lebih dekat kepada pemahaman tentang dunia yang tidak dapat dilihat, menjadikan mereka penyiasat paranormal yang semakin dihormati dan diakui. Dengan semangat yang tidak pernah padam, Syafiq dan Midon meneruskan perjalanan mereka, bertekad untuk membawa ketenangan dan keadilan kepada roh-roh yang masih terperangkap di dunia ini. Kisah mereka di stesen bus lama dan rumah Puan Salmah menjadi kenangan yang tidak akan dilupakan. Selamanya terpahat dalam sejarah penyiasatan paranormal mereka.